Mandithathele chance bandibulele ne. Mna ndingu-Art Nkosi ne. Bathi xa ndibendibiza bathi ngu-Art ke. Nako i-business yam eziba undibona ndikwi-photoshoot. So ndingu-artist photography. Isiduko ke nguNyawuza. Ngufako lo. Khahlakandelo siqhelekazi ungqongqoshe ubuya kwesicaba. Awu. Njengoba ke bhuti ke igama ke ngoku wena wathi uphuma engqeleni kwilali yasenjezweni. Okay, yafumaneka kuWhatsApp, yafumaneka kuFacebook, yafumaneka kuTikTok. Yes, under the name masiqale kuWhatsApp. WhatsApp ke which is 076 298 6103. 6103. Yes. I hope ku-Facebook it's artist photography. Yes, wathi ke khona ATIE. Okay. S then photography. Ku TikTok it's Prince Arti Vava. Alright, mkhuluwa. Cela ke ni-subscribe. Oh, yes. Make sure niyamfollowisha mkhuluwa artist photography. Please. Make sure niyamfollowisha. Like, share, comment in the video chat. Thank you. Can you just say one thing? Mthatha Mthana podcast. Mthatha Mthana podcast. Asphinde. Mthatha Mthana podcast. Danko. Sure.